Kui sa küsid, kes on täna Eestis üks kuulsamaid YouTubereid, siis see on tema. Tere, olen. Konstantin. Ma olen Andrei Zevakin, ma olen 24, ma olen muusikaprodutsent ja YouTuber ja ma tulen sellisest väiksest linnast nagu Jõgeva. Andrei Zevakin tegi oma YouTube kanalil kolossaalse hüppe, kui ta hakkas reageerima Rannamaja Raju Reede klippidele. 24-aastane Andrei on võtnud ette nii Anu Saagimi, Eesti YouTuberid, saated, kui ka tuntud saatejuhid. Kes on Andrei, kus ta tuleb, milline ta on ja kas tema tööst võiks saada ka karjäär, seda rääkis ta Sky.ee-le. Alguses sai tegelikult kõik mingi 2009 aastast, siis kui ma tegin endale selle YouTube konto. Ja siis ma hakkasin sinna laadima mingeid jalgpalli, mingeid editeid ja panin mingi, mul olid mingi süksed videod, kus oli nagu mingi jalgpalli puutsaade, mingi top 10, mingi, mis tolle ajal veel olid. Siis ma olin hull Cristiano Ronaldo fänn ja siis ma tegin temast mingid videosid. Kui praegu on keskmiselt Andrei reageerimisvideotele umbes 100 000 vaatamist, siis Andreil on minevikus ka videosid, mille vaatamised pürgivad miljonini ja isegi kaheni. Ja siis mingi hetk ma tegin mingid sellised mingi lyric-videosi, kus ma mingi Windows Movie Makeriga tegin mingi James Blunti loost. Tegin, põhimõttel oligi nagu lugu, panin lyrika sinna peale ja siis laadisin üles. Ja siis kuidagi nagu kõik need kokku nagu sealt minu nii-öelda YouTube videote nii-öelda karjäär alguse sai. Aga edasi siis, ma ei teagi, seal oli 2016 maksin Musa produmisega tegelema. Ja siis ma põhimõttel hakkasin kavereid tegema. Ja siis ma hakkasin, vaatasin, et mul nagu see YouTube kanal nagu mingil määral oli juba nagu arenenud, kuna need lyric-videod, ma praegu võtsin maha muidugi, aga viimasel hetkel, kui ma vaatasin, see oli mingi 150 milli vaatamist, nagu, mis on nagu täiesti insane. Ja siis ühesõnaga ma hakkasin kavereid tegema ja siis ma tegin igast teiste artistidega kavereid seal ja siis ma 2018 hakkasin nagu, siis mul oli juba veits nagu produkogemust olemas ja siis ma hakkasin tegema sellised mingid, ma ei tea, mingi sketche, mingi võtsin kellegi inimeste fraasid, panin mingi loos sisse, näitsin, kus see käib ja siis veits nagu huumori kelle. Ja siis olid podcastid vahepeal ja sellised teemad ja siis praegu on sellised rohkem reaktiivid. Eks selline suht otsast otsa nagu selline YouTube karjäär, päris pikalt juba kestnudki. Seda ei juhtu päris tihti, et jalgpallurist saab muusik või YouTuber. Kui ma esimest klassis olin, siis meil oli põhimõtteliselt terve pool punti, nagu, kes poisid olid, kõik kesid jalgatrennis vaata, kõik olid tavajad, ma olen jalgpalluriks saada. Aga ma ei tea, nagu mingi hetk sa saad aru, et see nagu pigem nagu ei saa sinna tippu, kui võibolla tahaks jõuda, muidugi peab alati pingutama, aga võibolla nagu mind nagu reaal sitis ja nagu ma ise otsustasin, et tava jät. Mul oli 2017, oli, ma mängisin Tammekas ja siis mul oli, siis hakkas just see muusika teema ka avata, pärast neid kavarid hakkas nagu hästi palju mingid esinemisi tulema ja nagu hakkas veits hoogu koguma ja siis mul oli nagu veits hakkas juba nagu segama. Mingi jalg hakkas muusikat sega muusika, mul ei ole vastupidaine. Ja siis mul oligi nagu mingil määral valik, et kas ma nüüd teen kõike sellise poole kõvaga või siis ma ikka võtan ühe asja ette ja ma teen seda nagu täiega ja siis ma lõpuks otsustasin nagu muusika kasuks. Kui rääkida Andrei videotest, siis päris lemmikuid ei oska ta välja tuua, aga eks mõni on, mis ikka päris hästi meelde on jäänud. Neid on nii palju. Kui kaveritest võtta, siis see, mis me Emiliga tegime, see, mis meil kõige populaarsem on, see auto on selle eest lahe. Teie miljoni laps. Miljoni laps, jah, just. Ma olen nende sketchide peale, mis ma tegin siin 2018, siis ma arvan, Maria Rannavaila sketch on selline hästi välja tunda. Nagu Rannamaamadest, ma arvan, see, mis mul neljas episood oli. See on hästi selline põnev ja konkreetne ja pluss see Mairoldiga ka, kus oli see teine osa siis. Et need on ka väga ägedad. Ma ei tea. Ma arvan praegu nendest, kui niimoodi võtta, siis need on nagu lemmikud. Andreid saab nimetada nii päris mitme ametinimetuse järgi. Kas YouTuberist võiks saada tema karjäär? Ma räägin, ma nagu seda väga tõsiselt ei võta, nagu selles mõttes tõsiselt. Et ikka ma nagu, kui ma teen, siis ma teen nagu hästi, aga nagu ma ei rapsi, et ma pean nüüd taai, mul on nüüd täna see ja täna on too aine. Et nagu ma ikkagi teen niimoodi, et kuidas mul nagu mingil määral endal tuju on ja kui ei ole tuju, siis ma ei forsi ka vaata.
aga kui on nagu, noh, mulle meeldib vaata, ma olen olnud selline kogu aeg, kui me saitses olema ka, siis me kogu aeg kommenteerime midagi, viskame nalja vaata ja siis mõtlesin, ma teen lihtsalt sama asja nagu siin üksi kaamera ees vaata. Andreas Javakin oli vist üks ainukes inimesi, kellele koronaviirus hästi tasus sellepärast, et just tänu sellele, et Ameerikas jäi karantiini, jõudis ta reageerimisvideoteni, mis tänaseks on kogunud kümneid ja sadu tuhandeid vaatamisi. Ma olin USA's vaata 3 kuud kinni ja siis märtsist kuni mai lõpuni ja siis esimest 2 kuud märts-aprill ma tegin muss hästi palju just erinevad poistega, saatsime projekti üksteisega ja töötasime igas projektide kallal. Ja siis mingi hetkel see, et okei, noh, veits juba noh, ideed jooksid kokku ka aine vaata, et noh, kui iga päev teed, siis palju sul noh, on ikka seda kreativitit. Ja siis mul oligi nagu varasemalt oli ideed ka nagu, et see kõik kuidagi jooks kokku jälle lihtsalt nagu, ma ei tea. Ja sõnaga, mul olid nagu ideed, et tava, et kuidas nagu uuesti mingid asjad käima panna ja mis iganes, et siis ma kuidagi lihtsalt võtsin selle idee ja siis ma olin nagu, okei, mul on nüüd nädalaga aega, et ma lihtsalt teen ära vaata ja siis ma tegin ära. Ja no algus ilmselgelt oli nagu veits rahulikum respons, et ei olnud nagu kohe nagu mingi eilne video, mis ma panin, on juba mingi 60 tonni, mis on nagu täiesti aega. Ja siis ma panin teise enne, siis panin kolmanda, neljanda, niimoodi ta läks, et kuidagi nagu, ma ei tea, miks just nagu reaktid, et ma selles mõttes ma nagu tahtsin, kuna ma olin juba muusika asju neid teinud vaata, siis ma tahtsin mingil määral mingit vaheldust vaata, et ei ole nagu kogu aeg muss, et võibolla kui seda muusika osa teha, siis see nagu limiteerib mingil määral, nagu inimesed vaatavad, aga nagu see limiteerib ikkagi nagu mingit sellist vaadatust, siiamaani paugutame seda. Eks iga eduka mehe taga on üks naine ja Andrei elus mängib kõige tähtsamat rolli muidugi ka naine, kelleks on tema ema. Ma olen emaga üks üles kasvanud ja eks tema on ju kõik mind igale poole, kõik need muusikakoolid ja võistlustantsud ja kõik jalgpallid ja kõik ta on mind sinna saatnud ja kogu aeg toetanud. Et nagu selles mõttes ei saa nagu sellest mööda vaadata ja ma arvan, kui nagu neid asju vaata ei oleks olnud, siis nagu... Siis ei oleks, ei, ma ilmselt ei teeks ka seda, mis ma nagu praegu teen ka, et selle, noh, ma olen nagu üli tänulik sellest, et kõik, et ta nagu pushis mind lõpuks mingi võistustantsuga tegelema, et noh, ta ongi mingi 12 aastat ilema, ma mingi tantsin bachatat lamist nagu ja tuli nagu kasuks, vaata, et jah, nagu kindlasti ema, ma arvan, et see on, seda nagu ületa miskit. Andrei perekonnanimi paljastab, et tema soontes voolab vene veri. Just see aitab tal vürtsitada kindlasti ka videosid, mida ta kommenteerib. Muidugi, jälgib kõike kõrvalt ka tema ema. Nagu ikka vene emad hästi hoolitsevad, vahepeal võibolla liiga hoolitsevad, aga ikkagi nad tahavad, et pojal tütrel läheks alati kõige paremini, et kõige paremini, et nad teevad kõik selle jaoks ka. Ja alati nõuavad suht nagu maksimumi. Ja noh, eks ikka vahel temperament läheb välja ka, et eks me ka, et päris rahulikult räägi võibolla nagu, noh, ongi, et kui nagu Eesti perest keegi tuleb nagu meie juurde, siis me nagu mingil määral nagu räägime, vaata, nagu kõrgendatud nagu tooniga, vaata, mis on täiesti fine tegelikult, vaata, ja siis on nagu mingi Eesti siis perest inimene nagu mingi, okei, ma nagu, aga tegelikult nagu, see on nagu täiesti taaline, vaata, et eks see ongi nagu veitsi vene perest tulemine, tulek nagu veitsi ükki teissugune. Selles mis ta on alati nagu kõige suurem fänn ka, vaata, et ta nagu kohe esimene video kohe, et ta vaatab ka, ma arvan, premieris, vaata kõik, mis on praegu on ja nagu ta on alati kõik videod läbi vaatanud. Aga pahandanud, ma ei teagi, ma niimoodi kohe peast ei tule, aga nagu selles mõttes nüüd ta vaata, et kuna reaktid on sellised, mingil määral nagu sellised, sõike so-so teema vaata, sõike ohtlik ala aine. Et midagi võibolla valesti ütled, siis on nagu sõike kohe mingi jama maes, nüüd on viimasel ajal, et kuule, et vaata, et sa midagi alasti ütlik, et pärast saatud jamadesse, ma mingi rahu, ma teen kõik ja ma mõtlen läbi, mis ma ütlen, et rahu, ei, ma ikka muretsen, vaata, et jääb ta lihtsalt, noh, jah, et pigem nende viimaste videotega on see, et nagu vaata, et sa oled ettevaatlik. Andrei on pannud alguse liikumisele AZ-gäng. Jälgijad on ja nagu sa pead kogu aeg olema nagu teemas sees, sest vahepeal nagu viimastes videotes mõned mingi inimesed ütlevad mingi süksed fraase, mida ma nagu ise olen öelnud või mingid meemid kuskilt nagu mingist sellest reaktist, mida ma olen ise juba täiesti ära unustanud, vaata, siis ma mingi, oota, aah, jah, oli küll, jah, mis teema sellega, siis ma pean tegelikult nagu lihtsalt
mingi hetk lihtsalt korraks võib-olla mingid asjad üle vaatama, et mitte, et ma nüüd vaatan, oh, see oli nii hea video, et nagu ma lihtsalt ma ei jõua ennast enam nagu vaadata, ma lihtsalt kogu aeg monteerin ennast, ma lihtsalt olen nagu, et ole vait, kaua selle. Eesti on väike ja inimesi on siin vähe. Ja võib öelda, et on üks päris paras protsent, kes on Andrei videotest täna läbi käinud. Mida ütleb tema ise nendele, kellel on ta puid alla pannud ning kas tasub ikka paksu veerd pidada? Ära sattumine videotes. ei, tegelikult on chill, aga selles mõttes ma nagu, mul oli kohe algusest peale, et kuna ma, noh, Eestis on ka igasuguse erinevad inimesi, kes on teinud nagu reakte ja väljendavad vaata võib-olla nii, kuidas nad ise väljendavad, et võib-olla nagu kuidagi nagu suht konkreetselt ja suht nagu asjade pihta, mis võib-olla nagu, mida mul nagu inimene otsus nagu muuta ei saa. Ja nagu mul on kohe algus peale see, et nagu ma nagu sellele keskendun, ma nagu ainult põhimõtteliselt kommenteerin, mis nagu videos toimub ja mis see inimene ütles, mis ta suust välja tuli ja see võib-olla kuidas käitus. Aga nagu, et inimest nagu otsad, et kuuled, et sul on nüüd selline, ma ei tea, kehaehitus ja mingi see vaata, et see nagu see ei ole minu asi kommenteerida, et lihtsalt nagu ole siis selline vaata, et või siis kui sul ongi reaalne mingi asi, siis noh, sa ei saagi midagi teha sinna, et see ei ole minu point, et kellegi nagu mingi, kedagi nagu halvustada, et lihtsalt ainult nagu selle põhjal, kuidas sa käitud või mida sa ütlesid, aga ma ei tea, noh, selles mõttes kõik on nagu ikkagi, mis on nagu minu jaoks üllatus on, et see, et kõik on nagu ikkagi väga hästi nagu vastu võtnud seda ja noh, nii sama, kes vaatavad on ja muidugi inimesed, kes on sees on, et hästi paljud on kirjutanud vaata, et päris äge ja mõtlesin, sa paned mulle rohkem puid on ja mis iganes on, aga kõik on nagu väga rahul on, aga muidugi on ka siuksed, kes on nagu, kes on võibolla jah, natuke solvund võibolla on ja ma ei tea, no, ärgis olvuga, kõik on naljaga, no, kõik on chill, no. Ühesõnaga, nii kaua kuni on Rannamaja, Rajureedet ja toredeid muusikavideosid on meil ka kontenti, mida Andrei Sevakini poolt nautida.